Na parjolo tu Bapak Kepala Sekolah, na paduahon tu guru-guru nami, na patoluhon ma tu dongan-dongan nami na adong di SMP Parmaksian on. Ro ma hami dison naeng patuduhon ulos. Sada silompa gadong, dua sitiop pungli. Sada pe hami mandok hata, sude ma hita taruli. Emma tutu. Na parjolo, Vera Veronica dohot Melanie Queen Marpaung. Goar ni ulosna i ma ulos mangiring. Video sampai habis ya, Nor. Horas ma di hita saluhutna. Au na margoar Vera Veronica Marpaung dohot donganku naeng patuduhon ulos mangiring. Na jolo ulos dipangke ma tu halak Batak. Molo tu baoa di bagian ginjang idok ma i hande-hande. Molo di bagian toru idok ma i singkon. Molo tu borua di bagian ginjang dada sahat tu toru idok ma i haen. Ibaratna ulos mangiring. Ulos mangiring dilehon natua-tuanta ma tu hita atau ompunta tu pahompu na parjolona. Ulos dohot tangiang haduan tubu muse anakkonna. Ulos mangiring boi do dipangke gabe paumpaan. Boti ma na boi tapatorang hami sian Vera Veronica dohot donganku. Boti ma. Tepuk tangan. Habang Ambaroba sian atas binu. Habang Ambaroba sian atas binu. Habang Ambaroba sian atas binu. Songon i ma na boi patorang hami sian ulos mangiring on. Horas. Na paduahon i ma Heskia dohot Agri. Goar ni ulosna i ma ulos Sibolang. The Bluetooth device is ready to pair. Nangkok ma. The Bluetooth device is connected successfully. Baru Koko Krunch DHA, serial. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Dison au na margoar Rizkia Maria Angelika Napitupulu dohot donganku Agri Gitares. I ma patuduhon ulos on. I ma ulos Sibolang. Ulos Sibolang on dipake ma tu acara las ni roha dohot acara dukacita. Alai saonari ulos on olo dipake do tu acara na marduka. Ulos on marfungsi ma gabe ulos saput na dipake natuatua na nunga monting, alai ndang adong dope pahompuna. Olat i ma na boi hami patorangkon taringot tu ulos Sibolang on. Dolok Simalungun, Dolok Simamora, sai salpu ma angka na lungun, ro ma silas ni roha. Contohnya kan, tampil satu, matikan, tampil satu, matikan. Oh. Berapa episode dia? Nanti kan ini, video kan ini.